สวัสดีครับ dawqcawq puq ma le lawr. Iqnan hawni, maersanqlawr saflar lov cav-aer bae lawr. Miqzaqlaq yaeqcaer bar oermr bar-eu lawr nae gar, laqkhaq cawcaer le ma le lawr. Aqnymr daqyan jawrgar lekeuv-awr nae, miqshuif yawshuif-eu keuv hawler kar-eu tiq ghaq lawr tiqkawv lof-aer lawr. Heugar yawqdeuq nar, miqshuif nae tiqkawv lof tsaqler deuq nga le gar jawr deuq lawr. Laer, Yeqsur Kali uqduq tanqnymr-anr tsawrhaqzaq-anr gaq, teumirnae nar iqnan guiqlanq lawr bifnaeq mawf nga lawr. 就是祝福新娘，新郎新娘，祝你们这个相亲相爱，祝你们这个接下来的婚姻生活当中，就是能够顺遂，能够有更美好的家庭，能够早日生孩子，然后就是给双方的父母都带来一个喜乐洋洋的家庭哈。因为这个爸爸妈妈也不太爱讲话，哥哥就代表家人祝福今天的新娘新郎啊，就是接下来的婚姻生活当中比以前更加的甜美。这个甜美也许不是只是那种临时的微笑，或者是看到一样东西的喜欢，而是有更好的能够融入在一起。因为圣经里面记载说，像刚才我们看到的圣经一样，就是说，女人就是男人身上取下来的一块肉。简单来讲，我们就是在你们两个之间，在不同血缘的情况之下，最亲的也就是你们两个夫妻之间的人。这个世界上，我们把所有的外面的任何的言语传到我们的耳里，我们也要用自己去体会，去知道说这个事情是真的还是假的，我们才能够互相的相爱。信任是最重要的。就是说，除了爸爸妈妈以外，我们夫妻的信任要建立得非常的稳固，才能把这个信任传给孩子。祝你们新婚快乐啊！ Laqkhaq caerluf-a lawq. เวลาต่อไปนี้เป็นเวลาของคู่บ่าวสาวนะคะ ที่จะคารวะบุค Dawqcar-eu bymr nar lawr, gaqnya mawfnya laer aer-awr nae sheuqdanq dzaq-eu iqnan laer taq nga lawr. Nawnyaf-euq daefzir ardanq bae-eu arnan-a lawr. Nawnyaf-euq gaqnya mawfnya laer aer-awr nae sheuqdanq dzaq-eu sarjax zif-awr nae daef yawq laer aertaq-euq dawqcar tiqbymr pyeuf mae lawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer car-awr nae laf naeq lar ma lawr. Aqbur cur aqyawfnyaf guiqlanq huiq-eu baqdanae, Miqyaer aqyawfnyaf yurdzoer naeq nya-aer yawhaiq yawqghaq navluf aer-eu guiqlanq shargeuf lar-eu guiqlanq huiq nar-eu taq ma yaer-ir siq-a lawq. Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-eu baqdanae aqyawfnyaf dur-awr ghaq janr nar-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Saqlaq ma saqlaq deuq aqyawfnyaf-anr bae nae darsanr-euq jarnaeq lar khoerdeuq naeqlar-a lawq. Guiqlanq huiq ma laer aernaeq mawf mir-a jeq-a lawq. Garkawv ni aqyawf khoer yur mir maqngaeq nya-aer-a lawq, aer-a lawq, tsawrhaq ma lawq. Teubaqdanae nar aqyawf dan ngaeqnaeq lar-euq-a lawq. Teumirnae aqyawf maqmur yur gar par mur yur jeq nya-awq. Garkawv keuvle mirnae ngar par mur yur jeq nya-a lawq. Teubaqdanae Miqyaer guiqlanq jaceuq deuq-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav-euq cawba lar nae urlar deuq yawqghaq navluf, laqkhaq caw carlar deuq yawqghaq navluf ma laer aernaeq mir-a, aernaeq ma jeq-a lawq, yawqghaq navluf navluf ma jeq-a lawq. Garmawr kaqjar gar yawr aqyuif aqnyir maqaer, gar gov yawr aqyuif aqnyir maqaer lawq, yawqghaq nav khoertav deuq ma laer aer ma jeq lawq. Nar teumirnae aqbur cur aqyawfnyaf khoertav deuq guiqlanq huiq ma laer aernaeq ma lawq, yawqghaq jir laf jir-a lawq. Aqbur cur aqyawf aqjeq mirnae aernar, aqyawf Taiwan meuq-anr aqma nya laeq mq-anr nae ir-aer nae bi jawr-ir-eu lawr. Poeqsawr dawqpaw tiqjeq lawq hawr nga-a lawq, lawr ni laqkhaq caer nya-a lawq. Arbawr tiq bawr bae nae-a lawq, arjir baq baq ni nar-a lawq. Arjir baq khoer, iqnan arnar baw ghawq ni arjir zaw dawq baw dawq-awr-euq, navdae laqkhaq caer caer arjir zaq lawr ni, tiqbaq arjir zaq-a lawq, aqyawfnyaf aqbur cur-eu lof-aer, aqbur cur jir zawr-eu aqda aqma laer noeq-awr nae guiqlanq huiqlar-euq laer janrlar-euq guiqlanq huiq huiq mir-a lawq, aqyawfnyaf khoertav jawr-eu Miqyaer-euq sar lawq, aqyawf-anr aqjeq shar khawf navmaqtser kur za nya ni lawq. Arbawr khoergar aqjir zaq nar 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 arbawr byaerdzae yaf daef-a lawq. Arbawr byaerdzae yaf nae aqjir baq lar nar, arbawr khoergar byaerdzae yaf nae yawqha yawqha lawr ir naeq-a lawq. Teumirnae aqyawfnyaf jir tiq ma maqjawr-a lawq. Miqyaer nae tawlawr bae naeq mirnae aqyawfnyaf khoertav jir tawlawr baq bi pov ir maeq-a lawq. Aqyawf arbawr khoergar lawr, arbawr khoergar byaerdzae lawr maqbyaerdzae nya lawr jawr dawq ir jawr baq naeq lawr. Aqyawfnyaf jir aqbur cur aqyawfnyaf-a lawq. Aqma aqda bae nae bosav lar-euq nuima-anr nae aqma aqda khoer baq nuima-anr aqgar jawrgeuf nae yawqha zaq laer siqnya yawqha-euq aqma aqda laer siqnya nae lawq. Aqyawfnyaf-anr bae nae aqbur cur jir maqbyaerdzae nae bosav taef-a lawq. Guiqlanq bihuiq ma-a lawq, yawqghaq nav khoertav-a lawq, Miqyaer bosav-a lawq, irlar-eu khoertav khawf ni yawqghaq nav khoertav guiqlanq bihuiq ma de, aqyuif aqnyir yawqghaq nav lawq de. 能够家能够蒙福，同时也求你祝福来的来宾，能够。